Oh, paling itu. Ayah Cikatumang. Cikatumang. Oke, geng. Ayah Cikatumang. Ayah Cikadang Beteng. Cikala Beteng. Itu ayah luar gede. Dedenya bisa yang duit sok dari itu. Itu taya maksud kan Taya maksud. atau aya taya maksud tujuan kadinya. Sim kuliah mah mung sok explore kadoakeun. Ada di dia. Aya amanat naon anu bade dugikeun. Assalamualaikum Sampurasun, welcome back to my channel. Kali ini tim lagi prepare buat explore. Kita bertanya-tanya dulu ke Kong. Kong, kita akan explore kemana, Kong? Ke Batu Korodok. Batu Korodok jauh nggak, Kong, dari Mabes di sini? Sangat jauh, perbatasan Singapura. Aduh, subhanallah. Balokan. Oh gitu. Kita mungkin akan berdoa bersama dulu ya, sobat-sobat KSB dimanapun berada, agar penerusan pada malam hari ini diberikan keselamatan dan tidak ada hal-hal yang tidak diinginkan. Dan kami ingatkan kembali, kami mendoakan leluhur seluruh yang ada di Gunung Tugal ya, Kong? Gunung Tugal ya. Oke guys, kini lagi menuju ke lokasi keramat ya, yang ada di daerah setempat. Ini udah masuk ke pemakaman yang ada di sini, daerah sini. Jangan kemana-mana, saksikan terus. Sebentar lagi kita akan nyampe guys. Butuh perjuangan guys buat nyampe ke lokasi ya, bareng tim KSB. Wow. Sebentar lagi sampai guys, jangan kemana-mana ya. Mantap. Yuk. Salam kuncup Nusantara.
Alhamdulillah dengan perjalanan yang sangat melelahkan ya, Arjuan ya. Kami sedang berada di puncak Gunung Tugal dan mohon doa dan supportnya agar kami bisa terus berkarya. Kami mendatangi tempat-tempat keramat bukan sok jagoan, bukan untuk meminta-minta, hanya sebatas mengeksplor dan mengingatkan kepada generasi muda bahwa ada leluhur-leluhur kita yang harus kita jaga, hormati, dan melestarikan, dan berdoakan paling utamanya. Bagaimana keseruan kami di Gunung Tugal, kita akan ke lokasi, tapi sebelumnya kita bertanya-tanya dulu nih ke Barip. Barip, apa yang Barip rasakan pada saat ini? Kebanyakan sih Ki aura-aura negatif, tapi ada juga sih yang positifnya, cuman kebanyakan negatif. Negatifnya ya, terasa banget ya. Ya Ki, kerasa banget. Mungkin negatifnya. Barip nanti bisa mediumisasi di lokasi ya. Siap. Dan Barip mediumisasi dan Arizwan akan mencoba uji nyali di sini. Siap, Arizwan? Insyaallah siap. Insyaallah siap. Dan tak lain dan tak bukan komika halu paling lucu sealam dunia jeung sealam gaib. Engkong Ilham. Engkong Ilham gimana Engkong Ilham? Siap Ki, orang ngesang. Lur, melenoy. Melenoy. Tapi kan jangan kasih kendor kan ya. Siap. Oke, bagaimana kesan kami? Don't go anywhere. Let's go. Assalamualaikum, sampurasun. Pada kesempatan malam hari ini kami berada di Gunung Tugal ya. Dan Arizwan akan mencoba mengolah cakra dalam tubuhnya. Dan kami akan kembali, acara ini sebenarnya bukan untuk sok jagoan, tapi Arizwan pengen merasakan aura yang ada di sini ya, Arizwan ya. Dan untuk lawan rasa takut itu cuma satu, mempertebal keimanan kita, mendekatkan diri kita kepada Allah. Jadi Arizwan di sini bukannya so jagoan atau nangkan, tapi bersilaturahmi. Tadi sudah mendoakan leluhur yang ada di sini, dan Arizwan pengen merasakan aura yang ada di sini. Arizwan gimana, udah siap? Sama siap Ki. Mudah-mudahan Arizwan sehat. Alhamdulillah. Kuncup dulu dong. Allah. Salam Siap? kuncup Nusantara. Ada. Selamat berjuang. Waalaikumsalam. Ya, Kak, kami akan ke sana ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya baru pertama kali lagi di tim KSB melakukan uji nyali ya guys. Konon katanya di sini banyak makhluk astral. Jadi saya ingin mencoba suatu energi di sini, apakah benar-benar ada sosok makhluk astral yang tak kasat mata. Kalau memang ada, tunjukkan, coba ganggu saya lah di sinilah. Konon katanya di sini ada si belang, terus noni-noni Belanda ya. Astagfirullahaladzim. Masih belum ada yang ganggu ya. Tolong tunjukkan eksistensi kalian.
sok dibelang atau nepi noni Belanda lah majarkeun saurna aya mangga tepangan abi ka dieu yang terang saurna di dieu emang aya ngegegeh dia patang-patang sanes abi sok jagoan abi mah yang ngarosin astagfirullahaladzim aya nu mabet ieu mah euy tong mabet nggolah ka dieu ya abi dina batu calik ya sok siga nu tapa dong mabetan nunggu lah da masieun mabetan mah mun nembongan tapi nging payuneun teuing da sieun bilih ngajengkang abi ya astagfirullah jangan teh kitu nya masih kena bebat babet sugan teh bade ningali nembongan mumpung abi di nyalira ya mana atuh nuni Belanda kiblang mangga kadarieu maya suara kareta itu sok mangga anu ngaganggu deui sok tapi nembongan lah nginga babet mul astagfirullahaladzim kita ulah ngababetan ka dieu tunjukkeun lah yang ningali kumaha sih tuh saurna di dieu teh aya nu kitu tapi abi teh da teu tiasa ningali teh saacan ningalikeun wujudna kumaha anu terang astagfirullahaladzim kabarang bang murag euy piraku di luhur mah nya mulai ada murig-rig euy kana mati pengker gitu euy panas nih nah tuh kibelang kadieu kibelang ku suara-suarana tuh yang ngupingkeun sontena di mana ya ki atau noni Belanda kadieu lah habis sanes nang tangnya mau hoyong tepang ya penasaran gini gimana cara ya kedai kue nembongan emang udah oke. Udah ku suara-suara unggul ngama merigri gitu tuh mau kekerasakan wae unggul itu suara tanya pilih dia ya tuh astagfirullahaladzim udahnya bobat-bobatna beki deket gini teuing itu teh gitu ulah bobat babet wae atuh tepang ka dieu syukur teh sangarendeng bobat babet tungkul mah tuh teu rame sok atuh tunjukkeun ya emang pemi aya malah bayang ngaraoskeun kayaan anjeun teh kumaha dieu sok tunjukkeun abi mah yang kibelang ieu noh nembongan teh agar saurna cenah aya kibelang di dieu terus teu kibelang saurna cenah aya di dieu mana kibelang ya hoyong tepang dieu atuh ku suara-suara ngagerem ki lah ku suara unggul gitu cekap yang ngadangu ya sonten kibelang teh kumaha sih astagfirullahaladzim kah muragkeun karari tupat teh astagfirullahaladzim sok lah tunjukkeun cek begitu tunjukkeun sok di mana sih eksistensinya sok tunjukkeun ngawujud lah tapi ingin deket-deket udah besisian abi ya kok lagi nyalira di dena pilih ngajangkang ya jadi didungsukan kapain ya lu bahaya rada jangkung lagi ya batona ya rada bau sengit naon ya teh
segan aya manu ni Belanda nu sangit ge mah euy. Da ngaliwatun kumaha tuh masieun. Sok cobi tunjukkeun lah. Sareng Ki Bulangna sakantenan kami nya aya mah. Agangguna geus sora-sora pula mau bat-mabat wae. Sok mangga Ki Belang ka dieu duh ieu teh kumaha cenah. Aya sigana di pangker teh mun teu wantunan ka payun sigana mah. Pangker wae. Belang ka dieu Ki Belang yo. Sanes binang kang sanes sombongnya mengharang terang ngungkul, sareng ngayakinkeun bahwa di dieu teh saurna aya nu kitu. Can abi mah penasaran ngungkul. Anak Ki Belang yo. Saurna cenah aya euy. Ngaganggu hungkulna teh bubat babeut ieu mah euy. Sareng ngagerem naon euy di tukang. Astagfirullahaladzim. Sasaran hari ngagerem euy. Mulai segana kakupingan euy. Sok Ki Belang mangga ka dieu lah. Nang tepang ya jeung anjeun mana. Duh, penasaran sim kuring. Tuh ngagerem we hungkulnya di tukang teh. Da hese luak liuk na bala euy. Mana cenah yeuh. Astagfirullahaladzim. Ngaliwat segana mah euy ka belah dieu. Halo Ki Belang. Lah kitu gua atuh ngareureuwas bae. Sareng ngadege jeung. Ditantang teh beneran ieu mah euy. Coba di kebun sarangan ya ditinggalkan barudak makan ngopi meureun. Tuh, astagfirullahaladzim. Mabet wae unggul jeung sora ieu teh. Tuh ngalangkung salit mah. Nih padoskeun kamera biar FYP. Ngalangguna teh ti tukang bae mah. Dulu klik abi na ieu mah. Ieu juga nu nenggor. Ke. Ki. Astagfirullahaladzim. Tuhnya ki deukeut. Sifat. Apa? Tadi kami menjauh dari kira berapa meter. Apa yang dirasakan, Arjuan? Makan dulu badan panas. Kayak suara wungkul Ki. Ada suara. Suara seperti apa? Ya, maki mabet gitu gini. Nu terakhir di dieu suara ngagerem tapi dukaan nih teh. Suara di pohon ini. Ya, di pangkar teh. Oh, jadi tadi biar sobat biar tahu, jadi Arjuan tadi memanggil kurang lebih 10 meter kami nungguin di arah sana ya. Dan di pohon ini Mbah Haji bisa dilihat katanya yang Arjuan tadi dengar kayak suara menggaum. Nah, betul Arjuan di sana? Ya, Ki. Dan kami akan kembali ya. Kami bukannya so jagoan, tapi Arjuan udah bisa merasakannya sendiri ya. Hawa di sini, suasana di sini. Kami tadi lumayan dari 10 meter dari lokasi Arjuan di sini. Dan kami mohon maaf kepada lo di sini, bukannya so jagoan atau nantang, tapi Arjuan di sini pengen merasakan mengolah cakra yang ada dalam tubuh Arjuan sendiri, dan Arjuan bisa merasakannya. Dan kami ingatkan kembali bahwa ada dimensi lain selain dimensi kita ya Arjuan. Jadi yang pertebal keimanan kita. Istirahat dulu kali. Astagfirullahaladzim. Oke, kita akan
ke Barip lagi di sana. Let's go.